Bueno, comenzamos el viaje. Nos encontramos ubicados en el Grifo Rosario, ubicado en la agricultura y viña Chiclayo. Hoy nuestro destino es al bosque de Puma, un lugar que se encuentra en Ferreñafe, en Pitipo. Venir a conocer las maravillas del Lambayeque. Bueno, ahí estábamos pasando lo que es Pixie a Ferreñafe y fue un lugar para tomar este gran video. Bueno, llegando a Pitipo, llegamos al museo, teníamos que comprar las entradas. El costo es de 5 soles y tiene recorrido al santuario, a la sala de interpretación, al árbol milenario, al río La Leche y a los miradores de Tucumán. Y entramos a la sala de interpretación, donde nos cuenta toda su historia y por qué es un lugar sagrado, por las especies de flora y fauna, de las aves y de todo lo demás. Una vez saliendo de la sala de interpretación, salimos a lo que es el árbol milenario. Bueno, cuenta con 300 años de antigüedad. Las personas vienen, según ellos, nos reflejan que abrazando al árbol dejamos nuestros problemas, o muchas personas dejan un papelito con los problemas que tienen en el árbol. Así que ahí están las evidencias. Lo único fue abrazar el árbol. Bueno, saliendo del recorrido, salimos del bosque como un poco encantado. Y esta fue la reacción de mis compañeros. ¿Qué pasó, mano? I've been watching you, you've been hurting too. You give all your love, nothing left to show. I have been there too, alone in my despair. Watching life go by, no one who to share. Boy, you got it bad, but I got something good. I will treat you good in every way, yeah. You will never feel alone, my touch is such a rush. It all Bueno, saliendo de ahí, nos embarcamos a lo que es el mirador de Tucumán. Es un recorrido de 1,2 kilómetros. Bueno, a mí me está para comenzar el viaje. En esta oportunidad me dieron a mí para sacar unas tomas de la salida de los ruteros, así que así seguimos lo que son las rutas.
Así se vive. Siempre utilizando el manejo defensivo y la señal y respetando la señal. Ay, muchachos, ¿quiénes somos? Porque llegamos a nuestro destino sin misión. Bueno, ahí están las tomas que se lograron tomar en ese hermoso lugar. Bueno, si te gustó, sígueme en YouTube y voy a dejar aquí abajo mi enlace de TikTok, fanpage y de YouTube. Sígueme para más contenido. Si no viajo, me vuelvo loco.